Endi söz milliy areket iştirakçisi Enver ağa Ametovge. Merabañız, sayğılı vetandaşlar! Dobrıy den, uvajayemıye gosti, ruslardan olsa da. Bugün çoq aytma mesele bar, amma menden ögüne Bezaziyev aytıp taşladı. Men aytacağım, bu, madem ki bu keniş tüzüldi, bu kenişke qol tutıp, qollarına bir mandat deycegimizmi, yoqsa nakaz deycegimizmi, o sizden bağlı olacaq, adını nasıl qoyacağımız, öglerine bir muracaatnen çıqmaq, nasıl suallerni baqacaqlar anda. Ne içün degende, Men a bu sualni baqtım, men mınavı sualni baqamız, bu da halqın taqdiri dep, demek, çetke çekilmesin de, bu bizim üstümizde olğan lağapnı alıp taşmaq, reabilitatsiya yapmaq, Özbekistandan halqnı ketirmek ve ilâhre. Mında onı oqurlar. Menim teklifim sizge, demek, bularğa bir mandat berip, bir yolğa qoyıp, Teşkerip turmaq ve anda mandat içine de qoymaq kerek, men bellesem, üç ayda bir kere, kvartal deyler, halqın able toplap, halqın ögünde otçöt bersinler, ne yaptılar? Mına bugün yapqan işlerini işittik, kördik, birimiz begenirik, birimiz begenmemiz, amma er alda otçöt deyler işte rusça, öyle yaptılar, üç ayda bir kere öyle yapsınlar. Soñ mında daa bir şey bar. Yaqında teşkiliy komitet quruldı. Sovet ministrliknen beraber başlığında 18 mayısnı nasıl keçirmege. 18 mayın, endi özüñiz bilesiz, o, aytmaq kerekmi, bizim halqımızın bir qara künü. Qara künün çeşit türlü siyasiy meselege keçirip de, şimdi onı da mında ayttılar, Anavlar köpek, mınavlar eşek, mınavlar domuz deme degil de, halqın taqdiriniñ bir qararlarını qabul etme, halqqa bir emir allaytma, añmağa rametlilerin epimiz de qarbabalarımız olsun, ana-babalarımız ölip bitti. Bu künde de dava çıqarma asıl da acet yoq, buna da yol bar çıqarmamağa. Mesele nede? Yaqınlarda biz bir teklifnen çıqqan edik, olar da bu keñeş Sovet Ministrlige çıqtı, 18 mayısın keñeş alıp barmaq kerek. Biz adamlarnı ayırmadıq. Anda çine begenemizmi biz, begenmeymizmi sekiz dane de meclis azası bar. Halq birleşsin deyler bizge, teşkilâtlarğa, adamlarğa, çeşit türlü fikirde olğan adamlarğa. Mına bu birleşmektir. Teşkilâtlar da bar anda keniş içine, Milliy Meclisin, demek, sekiz dane adamı da bar. Amma şimdi bir şey daa bar mında, Meclis rehberleri 18 mayın biz alıp baracamız deyler. Tek. Olar alıp baracaq eken. Amma eger de barıp da bu teşkiliy komitet öyle yolğa kitse, bizim halqımız ölgen adamlarnıñ üstüne bilmem bir leke tökecekler. Ne içün endi Meclis rehberlerinen beraber Yatsenükniñ arasında bu yapma demokratlar, kavıçkah, demokratlarnen beraber endi kelişme bar. 18 mayda olar bütün Ukrainada körüşip, Qalsın daloy prezident, daloy bilmem bir şey daa, 18 mayda soñğı körüşüvni Kiyevada keçirecek olalar. Amma onda filialın mında, a bu tribunadan çıqıp, Yatsenükov yoqsa Yatsenükniñ yardımcısı mında kelecek. Öyle kelişmeler bar aralarında. A olar kelip de mında yuqarığa çıqıp tribunadan Bizim halq, bilmeyim endi 20 biñ olurmı, 30 biñ, halqın adından aytılacaq da, Daloy prezidenta, daloy Mogilöva, daloy togo dese, ne olacaq soñ? Ya biz, kim şimdi bir söz berip olur? Şimdi Yanukoviç eki yıl daa olacaq. Yahşı-yaman meseleler qıbırday başladı. Ya yarın bir kün saylav olğanda, Prezident saylavı da beş yılğa daa saylansa, yedi yıl soñ halq napacaq? Kim baqacaq mında aytılğan meseleler, topraq, aytıp oturmayım, er bir şey, er bir şey. Onıñ içün men bellesem, episinden yahşı olur, biz bularğa da teklif eteyik, daa bu yerde adamnen beraber, sizlernen beraber bir qararğa kelip, 18 mayın ayırmayıp. Meclis çıqmasın demeyik. Sovet predstaviteley av kenişi bütün toplanıp çıqsınlar da, anda aytacaqlarını aytsınlar, mında Yatsenük'ın milletçi degil de şovinistin, mından aytam, şovinistin naptılar, Meclisnen dogovor tüzgende, kelişme tüzgende Yatsenük ayttı, Ukraine odin narod, odin yazık. Bu ne demek? O birinde birisi Tyagnibok уничтожить надо, то есть Krımskiy avtonomiya, ne nado nam avtonomiya zdесь dey. Qısqa masal añladıñız, e? Men bellesem, qol tutayıq da, bularğa esas bir nakaz diycemizim, mandat evel mandat diyerdik, nakaz diyerdik. Bereyik qollarına, mında oqurlar, i muracaat eteyik, Qaytarıp endi aytam qısqadan, orgkomitetke Sovet predstaviteley vmeste, qaytarıp aytam, anda meclis adamları da bar, beraber çıqıp, beraber 18 mayını alıp barsınlar. Bir kimseniñ qatırı qalmaz, dava da olmaz. Kerekmey, olar da anda şimdi plan tol kör ekenler. Demek, ya bir taraf evel yapacaq, bıltırki kibi aqılıñız olsa, bir taraf soñ yapacaq, ya da, demek, bir tarafını başqa yerden berecek. Bütün halqnı parçalaycaqlar. Sağ oluñ diñlegeniñizge. Men isteyim siziñ qol tutqanıñızda, mında mandat oqulğanda, rezolütsiyada qol tutmañıznı. Вот как ветерану национального движения, чтобы он поручил наказ Совету старейшин, который был принят в 65 году от имени народа. Все пять пунктов. Я думаю, все нас поддержат. Mında oqulğanda, mında men Наказ народа. Men proyektini ayttım. Anda endi sizler doğurlarsız, teklif etersiz, nasıl olsun, nasıl yazılar olsun, men aytmayım şimdi böyle olsun dep. Siz çıqıp teklif etersiz, böyle birisi daa teklif eter, bir sözge kelirik men bellesem. Sağ oluñ.